Hai semua, Assalamualaikum, kembali lagi di channel aku Feni. Video kali ini aku akan share seputar cara pijat bayi untuk mengurangi batuk dan pilek. Aku pakai baby oil aromaterapi yang bahannya herbal seperti ini, Mam. Aku pakai yang fresh, itu untuk mengurangi batuk dan pilek. Untuk variannya ini sebenarnya banyak, ada lemon oil, itu bisa menaikkan daya tahan tubuh. Lactasil oil bermanfaat untuk produksi ASI, kemudian ada yang colic oil berkhasiat untuk mengurangi sakit perut, pencernaan yang tidak lancar, kemudian juga ada untuk imun booster yang bermanfaat untuk daya tahan tubuh. Lavender juga bisa mengurangi stres atau susah tidur. Untuk aromanya ini enak sekali ya, Mam, jadi soft dan fresh gitu, bisa membuat bayi kita juga rileks. Oke, sebelum kita lanjut ke cara pijatnya, buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa tekan tombol subscribe-nya, kalian nyalakan loncengnya agar dapat notifikasi video terbaru dari aku. Terima kasih. Sekarang kita langsung saja ke cara pijat bayi untuk meredakan batuk dan pilek. Untuk pijatan yang pertama, kita fokuskan di daerah dada, tidak sampai ke perut atau kaki ya, Mam. Jadi kita tuangkan terlebih dahulu baby oilnya, kemudian kita usap secara lembut bagian dada, membentuk huruf love. Dari bawah ke atas, kemudian ke samping, ke bawah lagi, membentuk huruf love. Untuk pijatannya bisa diulang 8 hitungan kali 3 ya, Mam. Selanjutnya kita bisa pijat di daerah bahu bayi, tepatnya di bawah tulang bahu. Kita berikan sedikit tekanan yang lembut dari tengah menuju samping bahu. Gerakan ini bisa diulang sebanyak 8 kali 3 hitungan. Selanjutnya kita pijat daerah dadanya dengan gerakan membuka. Jadi dari tengah menuju samping, dari atas ke bawah, kemudian diulang lagi. Gerakan ini bisa membuka pernafasan bayi. Jadi kadang bayi yang mengalami batuk pilek itu ada sesaknya juga. Jadi kita bisa lakukan pijatan seperti ini. Kemudian kita berikan gerakan ketukan di daerah dadanya secara lembut seperti ini. Bisa diulang 8 kali 3. Nantinya batuk dahaknya itu bisa keluar. Setelah selesai kita pijat di daerah dadanya, kemudian sekarang kita pijat daerah punggung bayi. Kita tengkurapkan terlebih dahulu. Pastikan posisi bayi saat tengkurap itu tidak menutup bagian hidung atau mulut bayi. Jadi untuk kepala bayi yang belum bisa tegak di usia 2 atau 3 bulan, bisa diposisikan dengan kepala yang miring. Selanjutnya untuk di daerah punggungnya kita bisa usap secara lembut. Kemudian kita lakukan pijatan di tulang punggungnya dari atas menuju bawah secara lembut. Bisa diulang sebanyak 8 kali 3 hitungan. Kemudian dilanjutkan gerakan membuka. Jadi pijatan dimulai dari tengah menuju samping, dari atas sampai bawah. Seperti ini. Jadi ini gerakan membuka yang bisa dilakukan secara berulang agar bayi itu rileks dan meningkatkan imunitas. Selanjutnya kita lakukan gerakan pitching atau menyatukan jari kita antara jempol dengan jari telunjuk. Pijatan dimulai dari bawah menuju atas di daerah tulang belakang tengah.
Kemudian kita bisa lakukan pijatan di daerah samping. Jadi pijatannya di daerah samping kanan dan kiri, dimulai dari bawah menuju atas. Setelah selesai untuk daerah dada dan punggung, kita lanjutkan di daerah muka. Kita mulai di daerah samping hidung, kemudian menuju bawah mata, ke samping telinga, kemudian ke dagu. Selanjutnya kita bisa tekan secara lembut dengan pijatan seperti ini di daerah pipi. Memang untuk daerah muka kadang bayi tidak mau ya mam. Selanjutnya kita bisa pijat daerah dagu menuju pipi, ke samping, kemudian ke atas. Oke, itu tadi ya mam untuk cara pemijatan bayi yang bermanfaat untuk meredakan batuk dan pilek. Tentunya manfaat pijat bayi itu cukup banyak, bisa meningkatkan berat badan, membuat bayi semakin tenang, tidurnya nyenyak, dan manfaat-manfaat yang lainnya. Terima kasih sudah nonton video aku, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan tentunya subscribe. See you next video, dadah!